agbi ndo mingi. Ala bi wanto so awe ague ayeke buba ni na e, asara si e kue e yeke na be ti e asongba ni. Wa ayeke ti na ya ti azo tene ye so ayeke achercher à manger. Ayeke tongana ti so mbi londo ti tene so biri mbi fade ti yeke charbon ti mbi kâ. Mais mbi ga azo tongana tere ti mbi biri. Donc charbon so e fa fade titene e sara na keke, fade titene e sara na charbon. Ga ti retrouver ga ita ti e so na abingo awatara so abi ti na ya ti keke ti charbon ni so ayeke achercher à manger. Sarango daa so titene mo di piri, mo sara so wa, mo li na ngonda mo sara ni si mo wara ye so piri ti mo ga sara ni, mo ga mo wara da ti mo agbi so ayeke kota vundu na be ti mo, akpata zo laa akui na mo. Ni laa asara titene mo baa e yeke baa wando so ayeke bi kpale na ya ti kodro mingi. 5 kilomètres laa carrés so si nguru asara dégâts na akobe ti aka, agbi même da ti wali so malgré lo yeke mbakoro, après asara si wâ ni kue ahaka lo. Gi kode ti achasseur, comme tongana ala ga gi si ala baa que e ti a 9 heures so si e gue, e kue e gue na yaka, ndo ayeke de. Donc zo ayeke za wâ, tongana ti so aga ti za wâ kâ, mbi kpe ti gue ti gi poko ti zo ni so aza wâ ni, et mbi raté zo ni, mbi fâ du ni. Déjà wâ ni a allumé. Mbi ga ti signaler ti kodro ge, mbi hunda mbi tene est-ce que mbeni zo ahon na ruelle so ge tongaso? Atene non papa, baa zo ahon na ruelle ni so tongaso. Mbi tene baa aza wâ na ya ni kâ. Mais wâ ni alondo, ni laa mbi kue mbi kpe ti ga ti gi zo ni, si mbi ga mbi wara encore ge jusqu'à na gigi atene non, baa mbeni zo ahon na ruelle tongaso ape. Ah bon, asara déjà wâ alondo awe. Bon, mbi na ya ti da ni kâ. Laa si comme mbi lango nga awe. Na ya ti lango laa wâ aye ti gbi mbi na da ni. Bon, mbeni kete molenge laa ade koma atene mama Cécile, baa wâ ayeke gbi daa. Mbi ga mbi sigi. Mbi mu bozo ti bongo so na bidon so, atanga ti aye ni kue agbi na tere ti mbi awe. Bidon ota laa agbi na gbogo ti gbe ti mbi na drap ti mbi na pagne ti mbi ti reya so. Agbu mbi si amu abozo ti bongo ni na abidon ni, aga aza ni ge si mbi ngba, agbu mbi kâ aga nga na mbi na poko ni. Si jusqu'à laa mbi ngba nga so.